Nyob zoo na, nyob zoo txog peb cov me txiv neej Hmoob. Yog vim li cas es nej thiaj pheej xav xav muab nej tus niam nkauj xa qaib nrauj, es nej pheej xav xav mus yuav niam yau no? Es nej puas paub hais tias qhov tom nrab qaum yog qhov nej yuav khuv xim tuaj puag tom qab? Qhov tom nej xub ntiag mus yog qhov nej nyiam thiab qhov nej ntshaw xwb. Nej puas paub hais tias nej muab nej tus niam nkauj xa qaib nrauj tag mus lawm, es lub neej tom ntej yuav muaj dab tsi tshwm sim rau nej? Ua nej lub neej tom ntej yuav zoo tshaj lub nej nrog nej niam nkauj xa qaib nyob, los yog lub neej nej nrog nej niam nkauj xa qaib nyob yuav zoo tshaj nej lub neej tom ntej? Nej yuav nej tus niam nkauj xa qaib no yuav zoo tshaj tus niam yau los yog tus niam yau zoo tshaj tus niam nkauj xa qaib? Comment tuaj seb. Ua cas kuv Nob Thoj ntsia ntsoov qab ntug khwb yees yis no, tsawg tus txiv neej es muab tus niam nkauj xa qaib nrauj tag lawm, es pais yuav tus niam yau na, es yeej tsis muaj ib tug tias mus yuav niam yau lawm es yuav mus ua lub neej tshum ntuj, es tus niam yau yuav los ua ib txoj kev kawm los yog yuav los ua ib qho npum hias rau teb chaws kawm li. Tus txiv neej twg muab tus niam nkauj xa qaib nrauj kiag es mus yuav niam yau lawm ces nej mloog na, nws mus ib ntus ces nws raug tus niam yau ntawd tsim ces nws mus ua tsis tau niam yau qhev ces nws cia li mus noj tshuaj tuag, cia li mus dai caj dab tuag li tij laug Nyiaj Tswb thiab Ej Vaj lawm na. Tus niam loj mas yus nrog sib ceg 24 xuab moos tab sis mus ntshav tsis nce taub hau, tiam sis mas yus nrog tus niam yau sib ceg nthawv nthav plaub tsib los xwb ces yus xav luv kiag yam Ej Vaj lawm na. Txaus ntshai kawg na cov phooj ywg. Puas yog tus niam nkauj xa qaib hais lus tsis tau khib nej, es tus niam yau hais lus tau khib nej dua, es nej thiaj tuag sai li sai tau tuag ceev li ceev na? Kuv cov me nus Hmoob, thov nej tsum tau thiab hlub nej dhau. Thaum nej tus niam nkauj xa qaib nrog nej nyob mas nej hais tias tus niam nkauj xa qaib mas tsis txawj hlub nej, tsis txawj tu vaj tu tsev, tsis txawj tiav dab tiav qhua, tsis txawj teev tiav nej, ua zaub los tsis qab, ua mov los tsis siav, ncauj liab liab ncauj nrawm nrawm phem phem, tsis txawj hlub nej, es nej thiaj yuav mus yuav niam yau no lauj, nej cov txiv neej Hmoob uas nej tib nej cov niam nkauj xa qaib na. Tiam sis nej tus niam nkauj xa qaib mas nws yuav nej mas nws yuav puag thaum uas nej tseem pluag tshaj plaws, lub luv thij los nej tsis muaj caij, khau nej tsis muaj rau, tsev nej tsis muaj nyob, mov nej tsis muaj noj, lauj kaub tais diav twb tsis muaj coj los hais mov hais zaub. Nej tus niam nkauj xa qaib mas nws nyiam nej thiab nyiam nej tiag tiag, hlub nej tus kheej nyiam nej tus kheej tiag tiag. Nws los nrog nej nyob txawm nej yuav pluag npaum li cas los nws yeej los nrog koj tiv koj txoj kev txom nyem kom dhau. Koj tus niam nkauj xa qaib nws los nrog koj nyob, koj txawm tsis muaj mov noj, tsis muaj nyiaj siv, tsis muaj ris tsho hnav, tsis muaj tsheb caij los, nws yeej los nrog koj mus ko taw, nws mam li los nrog koj khwv. Txawm tsis muaj nyiaj los nws mam nrog koj mus ua zog, nws los rho zog hlo nrog koj mus ua noj ua haus, kom tsiaj puv nkuaj qoob puv txhab, nyiaj puv hnab. Es yus tus niam nkauj xa qaib no yog tus hlub yus tiag tiag. Yuav nej ces yog yuav nej tiag tiag, tsis yog yuav nyiaj na. Es nws tuaj yeem los nrog koj nyob thaum koj txom txom nyem na, es los yug koj cov me nyuam puv vaj puv tsev na, tub ntxhais tiav nkauj tiav nraug tag mas phaj tag, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tas na. Es koj tus niam nkauj xa qaib los nrog koj peem koj lub neej muaj tsheb caij, muaj vaj muaj tsev, muaj liaj muaj teb, cas koj tsis hlub na? Es cas koj tsis pom nws zoo na? Es hnub no koj pom tias tus niam yau no zoo tshaj koj tus niam loj. Es ua hnub no koj muab koj tus niam loj nrauj kiag tom keeb tu kua, es koj sau nra kiag mus thawj niam yau, koj mus yuav kiag niam yau. Niam yau mas koj qhuas qab qhuas tsau rau kwv tij neej tsa hais tias niam yau zoo npaum ub npaum no. Tos koj tsis yuav niam loj los niam loj mas phem npaum ub npaum no, cem neeg qhov ncauj heev ncauj liab ncauj daw ncauj ntsim npaum ub npaum no. Koj tiv tsis tau. Tiam sis thaum tus niam loj nrog koj nyob mas tus niam loj ntxiv ntxhua koj ib puas tsav yam, ua koj qhev loj ciaj, tiam sis koj yeej tsis pom. Koj muab niam nkauj Xav Qaib nrauj kiag tag nrho, koj mus caum kiag niam yau, koj yuav kiag niam yau. Ne thaum no ua cas niam yau lub qhov ncauj tseem heev tshaj niam loj lub thiab, tseem liab tshaj, tseem tsiv tshaj thiab, tseem nrawm tshaj thiab, tseem cem koj mob tshaj niam loj thiab. Tus niam yau ntawd khoo koj ntxhua nws tej xis lis tej tsho khiab mis, khoo koj ntxuav tais ntxuav diav ua qav ua num tu vaj tu tsev, khoo koj mus khwv nyiaj rau nws siv, khoo koj mus ua mov ua zaub rau nws noj. Tus no ces nej hais tias zoo no los peb cov txiv neej Hmoob? Thaum twg nyiaj tag ces cev tes rau koj xwb, koj tsis muaj nyiaj ces nthos nkaus xov tooj ces tham hluas nraug ces caij tsheb khiav xwb. Koj yeej hais tsis tau tus niam yau ntawd ib los li, koj ywj li ywj xwb. Koj hais nws thaum twg ces nws tias phem li koj es koj thiaj li nrauj koj tus niam nkauj Xav Qaib, phem li koj koj niag poj niam thiaj tsis yuav koj, phem li koj koj thiaj ua yawg nrauj. Yog koj tsis ua kuv ces kuv tsis yuav koj xwb. Ces tus txiv neej zoo no noj thoj pom na nws txom nyem siab tshaj li. Thaum koj mus yuav koj tus niam yau na, ces tus niam yau ntawd zoo li tus tas luaj ua rau koj xwb ne. Tib yoj teg koj khiav sab tod, tib yoj teg koj khiav sab nrad xwb. Tus niam yau muab koj quav li quav ncau xwb ntag. Koj tsis ua niam yau qhev thiab koj tsis mloog niam yau hais ces niam yau tsis yuav koj xwb. Thaum no nej puas txom nyem siab thiab? Cov txiv neej uas nrauj niam loj mus yuav niam yau, xab laug tuag tag thiab mus dai tuag tag li Nyiaj Tswb lawm cov no na, cov lub maib no ntag. Rau qhov tij laug Nyiaj Tswb hais tias tus niam yau mas zoo thaum tsis tau yuav xwb, yuav tau lawm mas yus lub plawv mas nres tsis yeej tuag tsis tham. Yus tus niam loj mas ib txwm sib yuav sib ceg puag thaum hluas los hais tsis tau lo lus mob yus lub siab kom yus tuag tam sim na. Yog li no tij laug Nyiaj Tswb thiaj mus dai caj dab tuag. Khab nam tias tij laug Nyiaj Tswb twb mus yuav niam yau nyob kiag rau lub teb chaws vam meej, tij laug Nyiaj Tswb tseem tuag, yus hais nej cov nyob tim Nplog na. Kuv hais rau nej hais tias tsam no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm. Yog leej twg muab niam nkauj Xav Qaib nrauj tag lawm ces mus yuav niam yau lawm no ces niam yau tseem phem tseem heev tseem tsiv tseem tub nkeeg tub nkig los uv kom dhau. Koj yeej mus twv plaub twv ntug nrog niam yau koj yeej twv tsis yeej li. Koj twv lawv ces lawv khiav xwb, lawv tsis yuav koj xwb. Koj tsis nyoo lawv ces tsaus ntuj lawv tsis muab pom koj ua xwb. Thaum no ces muab poj niam me nyuam nrauj tag ces ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm ces thaum no ces kawg tau nyoo tus niam yau ntawd nyob nws qab tswj hwm, txib ncab mus ncab txib nkhaus mus nkhaus xwb. Ces yog li no koj thiaj li yuav muaj lub neej ua. Yog koj ua tsis tau tus niam yau ntawd koj nrauj ces teb chaws yuav tias koj yog ib tug txiv neej phem. Ces dhau tus poj niam thib peb ces lawv yuav tsis kam yuav koj lawm thiab. Lawv yuav hais tias koj nrauj tus ib tus ob tus peb lawm, koj yog ib tug txiv neej tsis hlub poj niam. Ces txawm tej poj nrauj poj ntsuam los lawv yeej tsis kam tham koj, tej hluas nkauj los lawv yeej tsis kam ntsia koj thiab. Nej txawm yog txiv neej los nej yeej tsis muaj nqis rau lub sij hawm no. Noj Thoj hais li no rau nej na. Txhua txhua tus txiv neej muab niam nkauj Xav Qaib nrauj tag mus yuav niam yau ces tuag yuav tag tiag tiag. Tus twg tuag ces yog chim rau tus niam yau thiab nrog niam yau sib ceg es niam yau mus tham hluas nraug tuag xwb na. Yeej tsis yog tuag mob tuag ntsaj li. Puas yog niam loj tua tsis tau nej, nej nrhiav niam yau tua nej los? Yog hnov Noj Thoj qhov lus no lawm hlub hlub nej cov niam nkauj Xav Qaib na, tus twg tseem tsis tau nrauj ces hlub hlub na. Tsam koj poob mus rau theem no ces tob tob pab tsis tau koj. Li ntawd xwb kuv cov me nus, nyob zoo nej na.